TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ syaũngama saa 1:30 wa wĩoo, mũsyaĩĩsya, ti wa kelĩ wa matukũ 11 mwainĩ wa 10, mwaka nĩ 2022. Nĩ na wĩkwatyo kana vonthe vala watindĩla, watinda nesa, na ĩndĩ nĩyavika ĩsaa ya kũnengelelya maũvoo maitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Tũkũmanĩtye maũvoo makonetye ĩtu ya kyeva kwĩvũĩla ũtũinĩ wa Mũmbũnĩ, vala mũndũũme ũmwe ũwaie mwana wake wa myaka 3 na ĩtina avikĩĩa kwĩsũsya. Katĩ wa maũvoo angĩ maingĩ, mevo ũneeni wa ngavana wa kaunti ya Makueni na wa kaunti ya Kitui. Ĩndĩ kwa oyu, eka tũkwate ala tũmanengete ũito ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũndũũme ũmwe kũaa mwĩĩtu wake na ĩtina kwĩyumya thayũ. Kalonzo kũweta malĩu ma GMO ta mũisyo kwa ene nthĩ. Ngavana wa Makueni kũweta ta ũkwĩkĩĩthya maendeeo, nake Malombe kwĩkĩĩthya ngwatanĩo kauntinĩ ya Kitui. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ vamwe na seneta Kavindu kũweta mathĩna ma itheka ta mekũvikĩĩa na ũthĩnĩkĩwa. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, no tũkwatanie kwĩsĩla Facebook ta Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Nĩna wĩkwatyo nĩtũkũtambania ĩmwe nginya mũthya wa maũvoo maitũ. Nĩtawa Veronica Syombua, nake Sharon Ndinda nĩwakwĩtha aitũalyũla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Na nĩtambĩĩsya maũvoo maitũ nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ, vala maovisaa ma volisi mũsyĩnĩ wa Masakũ maendee na ũtwaĩsya ũkunĩkĩli ĩũlũ wa kĩko kĩmwe kya kũmakya kya mũndũũme wa ũkũũ wa katĩkatĩ kuma kĩsionĩ kya Mũkalala kĩla kĩ Mĩsakwanĩ Mũmbũnĩ, Ũkamba wa Masakũ, ũkũwetwa ta ũwaie mwĩĩtu wake wa ũkũũ wa myaka 3, na ĩtina wa ũu eyumya thayũ kwa kwĩsũsya nyũmbanĩ yake. Mũndũũme ũũ ewetwa ta aumisye thayũ kana kau kwa kũkatilanga ngingo na kavyũ, vala ĩtina wa kũtwaĩsya kĩko kĩu kya kĩnyamũ, nake wosie esũsya nyũmbanĩ yake. Daniel Mongela nũkũtũvingũĩa maũvoo maitũ na maũvoo aa ma kũmakya. Kĩsionĩ kya Mũkalala, kĩla kĩ Mĩsakwanĩ Mũmbũnĩ ya ĩũlũ, Ũkamba wa Masakũ. Kĩko kya kĩnyamũ kũkĩtĩka, vala mũndũũme ũmwe wa ũkũũ wa myaka 28 ũmumĩsye thayũ mwana wake wa myaka 3 kwa kũmũtila mĩmeo na kavyũ, na ĩtina eeyumya thayũ. Mũtumĩa ũũ ewetwa kana okĩlilye nduuthĩ masaanĩ ma ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, vala syana ingĩ ilĩ na ila wĩkalaa nasyo na nyinya woo ithamĩĩie na syathi kwĩkala kwa ũsũe woo, vala kĩokonĩ kya kũamũkĩa ũmũnthĩ syana isu ilĩ syendete sukulu syĩsa kwĩthĩa kana ku kaumĩtw'e thayũ na mwĩĩ wa mũtumĩa ũũ ethĩwa esũĩtye. Asubuhi ya leo tumeamuka kwa habari za huzuni kwenye kijiji. Mwanaume mmoja wa rika katikati ameua mtoto wake wa msichana wa miaka 2 ama 3 na yeye kujinyonga. Na hii kisa tunailaani kwa hali ya juu ipasavyo. Juu kwa hii kisa hatujaiona kisa ingine hapa kwenye hii eneo yetu ya Misakwani, Mukala Village, na tunaomba mwenyeji wa kawaida tu aendelee na kutulia, hali venye ilikuwa zamani ikuwe hivyo tu. Kwĩanana na mũnini wa Kivu nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ, Christine Mwelu, kũvikĩa vu, mũka wa mũtumĩa ũsu ndanesa kwoneka, na ũkunĩkĩli no ũendee na ũtwaĩw'a, vala kwĩanana na atũi mekũelesya kana mũtumĩa ũũ na mũka wake manoonekie me ĩmwe kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Siku ya leo ni kijiji ya Mkalala, ni Misakwani sub-location. Tumepata habari ya kwamba kuna mwanaume ambaye alikuwa amejinyonga kwa njia ya kamba, na alikuwa ameua mtoto wake wa umri wa miaka 3. Polisi wamefika kwa scene na wameanza uchunguzi kuhusiana na hiyo kifo ya huyo mzee na huyo mtoto. Mwĩĩ wa mũtumĩa ũũ na wa mwana wake nĩwesaa ũkuwa nĩ maovisaa ma volisi na watheew'a nyũmbanĩ ya ũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ mũnene wa Machakos Level 5, ũkunĩkĩli ũendee na ũtwaĩw'a. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mĩsakwanĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩwaweta kana malĩu ma GMO mena sumu mĩĩnĩ nthĩnĩ, kana nĩ kũete sumu mĩĩnĩ ya ene nthĩ. Aiweta kana ona ũkunĩkĩli nĩwonanĩtye ũu. Kalonzo aneena ndeto ii na andĩki ma maũvoo SKM Command Center, vala ĩngĩ wasya mathayũ ma Akenya ta me mũisyonĩ mũnene kumanwa na mũũngũ ũsu wa GMO kumw'a. Na ĩndĩ tisyoka na mbee, kana tithi na mbee, nĩ maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni, vala ngavana wa kaunti ĩsu Mutula Junior wethĩwa na ũneeni ĩũlũ wa kaunti ya Makueni, na ũla wĩsĩkĩe ta the State of County Address nthĩnĩ wa syĩkalo sya mbunge ĩsu, vala waweta kana walingĩlĩĩla syĩndũ kauta sya maendeeo kauntinĩ ĩsu, ta kwaĩlya ũĩmi na kũkĩlya soko sya Makueni ta Mũkũyũnĩ Sultan Hamud na Emali ta nzĩa ĩmwe ya ũkusya anaviasala kuma nthĩnĩ wa nthĩ sya nza na Makueni, o tondũ mwandĩki witũ wa maũvoo Caleb Kyalo wa Mũtũnga ũkũtũelesya. Kwĩanana na Ngavana Mutula wa vaa Makueni kwĩsĩla ũneeni wake na ũla wĩsĩkanĩe ta the State of County Address, na ũla watwaiwe nthĩnĩ wa syĩkalo sya mbunge sya ya wĩoo vaa mbungenĩ ya Makueni, syĩkalo ila syĩtongoew'e nĩ Speaker Douglas Mbilu, nĩ kana kaunti ya Makueni nĩyaĩlĩte ũsyaĩthya lĩu wa kwĩana wa kũya na kũthoosya, akĩathana kana silikalĩ wake nũũkwata mbau aĩmi kwĩsĩla ũvandi, ũmanthi wa soko wa maũsyao, na ĩndĩ nthĩnĩ wa kwongela lato maũsyao kana wendew'a value addition. Katĩ wa syĩndũ ingĩ ila ngavana watinia nĩ kũseũvw'a kwa mũvea mweũ ũla ũũthĩnĩkĩa wosany'a wa koti wa itheka na mavuloti, ngavana akĩweta kana mwene nthĩ wa kawaida na anaviasala aa anini nĩmo methaa makuĩthĩtw'e mũio mũnene wa kũĩva koti kavindanĩ kala soko mbingĩ sya Makueni syusĩe vuloti na itheka sya ene nthĩ na ila itaĩvĩawa koti. In the few days I've been in office, we have recast the revenue department by placing a specific individual in charge of land rates and another individual in charge of daily revenue. I have ordered over 40 enforcement officers to be seconded to this new outfit for better management. We will train these officers in due course. All sub-county revenue teams are on notice that I will not allow pilferage, laziness or shortcuts. Ĩũlũ wa kũthanthasya soko sya Makueni, Mutula nĩwatinia soko wa Mũkũyũnĩ na Sultan Hamud, na ila syĩtha syĩ mũsalĩnĩ wa mbee kũthĩnĩkĩwa na kwaĩlangw'a ta nzĩa ĩmwe ya kũkusya anaviasala kuma nza wa Makueni na nza wa Kenya, ũndũ ũla kĩeleelo kĩnene nĩ kwongelanga ũkwati wa kaunti ĩno. Nĩwaweta kana soko wa Emali na Sultan Hamud yu syũkĩte kũnengwa lingĩlĩa kana charter kya kwĩyũngamĩa ta mũsuvaa kana municipal. Some of these processes. Members, we are in discussions on the upcoming upgrade of Mukuyuni Market, and Sultan Hamud Market is also in the pipeline. This is, in my view, one of the methods of upscaling our own source revenue. It is also my proposed solution to improving the livelihoods of the people of Makueni. We must transform our markets to business centers. We shall soon be submitting to the House the Emali Sultan Hamud Municipality Charter for approval. These developments are not only geared towards better management of our municipalities, it is an avenue, members of this House, to attract investors. As I stated in my last speech as senator, Wote is dysfunctional. We must fix the water problem. We must fix the sanitation problem. We must fix the waste management problem urgently. Gavana ndanolwa nĩ kũtinĩa thĩna wa nzou kũkĩla kuma Tsavo na kũthĩny'a ene nthĩ ma Kibwezi umĩlonĩ wa sua, na vala waweta yu nĩmakwatĩanĩie na mwanakandarasi ũla ũnengetwe wĩa wa kwĩkĩa wiio wa sitima wa kũsiĩĩa nyamũ kũkĩla kuma Tsavo akalatange wĩa nũndũ wiio ũsu ũnengetwe nginya mwei wa 12 mwaka ũũ kũthela. To address the never-ending menace of human-wildlife conflict, we have instructed the contractor working on the electrifying border in Mtito Andei to speed up the work expected to be completed by December 2022. We recently, in collaboration with KWS, evacuated 400 elephants from Mtito Andei, Masongaleni, and part of Kitise Kilkimos. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Makueni. Kũngĩ nakw'o, gavana wa Kitui, Doctor Julius Malombe, nĩwavingũa kwambĩlĩlw'a kwa syĩkalo sya mbunge ya katatũ ya Kitui ĩtina wa amemba ma mbunge ĩsu kwĩthĩwa kĩthitũ, vala kwĩsĩla ũneeninĩ wake wa mbee, amemba ma mbunge ya Kitui Malombe waweta silikalĩ yake ta ĩkũtwaĩĩsya ngwatanĩo nzeo katĩ wa ũkava wa silikalĩ na mbunge ya Kitui nĩ kana kũthũkũma ene nthĩ ma kaunti ya Kitui kwa ũĩkĩĩku, vala waweta nthĩnĩ wa ũtongoi wake nũkũĩkĩĩthya vai syĩko sya ũlũsani na ũtũmĩi mũthũku wa malĩ ya mwene nthĩ syĩkũsĩĩwa kauntinĩ ĩsu. Na ĩndĩ mwandĩki witũ wa maũvoo Onesmus Kyalo nũkwĩtha aitũmbanĩsya maũvoo asu na ndikwetee mo kwa wĩthĩanu. Tũisonga na mbee, mũnini wa gavana wa kaunti ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwenda atongoi onthe ũkwatĩanĩa na kũsisya mĩvaka ya kaunti ya Masakũ na kaunti ila ingĩ, na mũno mũno kaunti ya Ilovi, vala Mwangangi waweta kana kaunti ya Masakũ yĩthĩĩtwe ĩisukumwa kwa myaka mingĩ na kũvikĩĩa kũola ũkwati wa kaunti ĩsu o vamwe na maendeeo. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ seneta wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Agnes Kavindu, ũla wathana kũatĩĩa makoani onthe ala makonetye itheka sya ene nthĩ na kũveta ala mena mĩvango ya kũtava itheka sya ene nthĩ ũvathũkanu na mĩao. Boniface Mutisya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. O vamwe na katiba ka Kenya kaivikĩa na kũatĩwa nthĩnĩ wa maũndũ makonetye mĩvaka. Yu mũnini wa ngavana wa kaũndĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, asya kana no nginya atongoi makasalukya na kũeka ũloelya ĩmwe ya mĩvaka, na mũno vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, ĩla yĩendee na ũsongw'a o kwa kavinda. Ĩla katiba kala twĩ nako ka 2010 kapromulgatiwe nĩ mũsumbĩ ũla twĩ nake, Uhuru, mũsumbĩ ũla ũnatũtiie, Mwai Kibaki, Uhuru Park. Teiwe counties syĩ remaining boundaries ila syaĩ tĩikwata wĩyathi syĩ 47. Nĩw'o kana ti w'o? Yu nasisya historia ĩsu. Masakũ yaĩlĩte ũthi Uhuru Highway, yaĩlĩte kuma Mombasa Road, Uhuru Highway, Forest Road, ĩkathi all the way to Thika, all the way to Kilimambogo. Nĩwaelesya kana no nginya ene nthĩ onthe makethĩwa na ũthasyo wa kũvulana na mũno mũno nthĩnĩ wa maũndũ makonetye ũtandĩthya na kũkĩlya isio syonthe, ĩndĩ ethĩwa amwe makethĩwa maitonyela kaũndĩnĩ mũtwe na kwambĩĩa ũsongya mĩvaka, ũkethĩwa ũte ũndũ wa ũtanĩthya ene nthĩ. Ti kũlea investors kana anybody ayũka ũtũa Masakũ. Ti kũlea anybody ayũka kwambĩĩsya wĩa wake Masakũ. Lakini ndũkoke no yũka na mũvaka ũsongwe. Tĩavinĩe Akamba. Na atongoi maitũ tũsisye ngewa ya boundaries. Twambĩĩie na kũka Mũkũnji. Tasukumwa, twoka Likoni Road. Tasukumwa Cabanas. No tĩsukumĩtwe, no tĩendete, no tĩendete, no tĩendete. Mwangangi nĩwaelesya kana no nginya kaũnti syonthe syĩ 47 ikaendeea na ũnewa wĩananu nthĩnĩ wa ũndũ makonetye ũkwati, ĩndĩ ti kũendeea na ũvinyĩĩa kaũnti imwe, na kĩĩ kĩkavikĩĩa na kũete makoani ma kwananga ĩvinda na kũendeea na ũvinyĩĩa kaũnti ta ya Masakũ. Somebody is benefiting somewhere. Nayo nĩkũlya ĩ, ya, kaũnti ĩ ya Ilovi, nayo ya Kiambu, komo Kenya kũte kaũnti ya Masakũ? Tũikasonge. We want investments to all 47 counties, irrespective of syĩva. Ũũ w'onthe wakwatwa mbau nĩ seneta wa kaũnti ĩno ya Masakũ, Mwandu Agnes Kavindu, wĩta kana no nginya atongoi nao makeyũkĩlya kũtetea mwene nthĩ. Na ĩndĩ nĩ wa maũndũ makonetye mĩũnda, vala ene nthĩ methĩĩtwe maivenwa mĩũnda yoo nĩ andũ angĩ kwĩsĩla nzĩanĩ syĩ ũtee na mĩao. Na rais ambaye amechaguliwa, William Samoei Ruto, pamoja na mawaziri wake na pamoja na wale wote tuliochaguliwa na wananchi, tukaweze kuangalia sana zaidi matakwa ya wananchi, na tukaweze kuweka wananchi wetu wakaweze kupata haki yao, na haswa mashamba, na haswa hapa Ukambani. Kuma Matũngũlũ kaũntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ya KNUT nĩyendaa silikalĩ nzaũ kũmina mũvango wa kũthamĩĩsya alimũ vaasa na mĩsyĩ yoo ĩla ĩsĩwe ta delocalization. Aineena na kameme ka mwene kĩvĩla wa KNUT ũvonge wa Kibwezi, Christopher Kitua, nĩwaweta kana no nginya mũvĩa wa kĩsomo ũthĩnĩkĩe ũndũ ũsu ũla methĩĩtwe mayũkitĩa kwa ĩvinda yĩasa. Kitua aneena vala waneena, aweta kana delocalization ta yetete mathĩna maingĩ mbee wa maũseo mayo. Kennedy Mũlinge nĩ mwandĩki witũ. Aineena na andĩki ma maũvoo, mwene kĩvĩla ũũ wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ya KNUT ũvonge wa Kibwezi na Makĩndũ, Christopher Kitua, nĩwaweta ĩtambya ya kũthamĩĩsya alimũ kũsomethya vaasa na mĩsyĩ kwoo ta yĩendee na kũola kĩwango kya kĩsomo kĩla amanyĩw'a maĩle kwĩthĩwa maikwata. Kĩĩ kĩkumana na aingĩ ma alimũ aa kwĩthĩwa maitambũka mĩendo mĩasa vakuvĩ kĩla kyumwa kũthi mĩsyĩnĩ kwoo na kũsyokethya masukulu. Issue ya delocalization, kĩu nĩ kĩndũ kĩthũku mũno vyũ, asasa kwa alimũ maitũ. Aingĩ nĩmadelocalizĩtwe, na nyie nĩ delocalized, nĩ chairman wa KNUT Kibwezi, na nthũkũmaa Masakũ. Na ve angĩ namo matwaĩtwe Kajiado, angĩ matwawa Murang'a, angĩ makatwawa Kitui. Yu mũndũ mũsakũe na alimũ, ndasavu alimũ nesa, nũndũ athũkũma kaũnti ĩngĩ, na nĩwaĩle kwĩthĩwa aisavu alimũ, aimatetea e kaũnti ĩla yake. Number two, kĩndũ kĩĩ nĩ kĩthũku mũno nũndũ kĩ ngalama mbingĩ mũno, na effectiveness of teaching is very difficult. Nũndũ mbee wamba ũtũmĩa ngalama mbingĩ, wavika sukulu nũnwete. Kitua, na ũla ĩngĩ nĩwe mũnini wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ ya KNUT kaũntinĩ ya Makueni, ayenda silikalĩ ĩmbi ya President William Ruto kũkunĩkĩla kĩĩ o ũndũ ĩnanenganie mwolooto kwa kũkunĩkĩlwa kwa mũtalatala ũmbi wa kĩsomo wa CBC. Ũvathũkano na ũu, Kitua ĩwete ĩtambya yĩĩ ta yĩendeea kũkũna iwango sya kĩsomo kĩla amanyĩw'a meũkwata vaa Kenya. The issue of posting new teachers, hatuna shida. Mwalimu akiajiriwa, anaweza pelekwa another county. Ama promotion ni sawa, lakini delocalization of head teachers, that is a bad animal, and we are not for it. Na angĩ nthaa namo me awau sukalĩ, angĩ nĩmawaie pressure, na mwalimũ ũsu atwawa vandũ, malĩu make matonya mena thĩna na maithĩna mũno. Kwoou ndonya ũkũlya kĩndũ kĩu kĩthelee, na tũikwata mwakanĩ, alimũ matũngwe kwoo nĩ kana nthwa nĩmathũkũma vate stress. Lakini ala matekwenda, well and good, nũndũ tũtonya kũlasimĩthya mwalimũ, ontha ndenda, ontha we nĩ delocalized nĩ comfortable, well and good, lakini majority of elected officials must be taken to their homes to serve this country. Ĩseso ya kũthamĩĩsya alimũ kũsomethya vakuvĩ na mĩsyĩ kwoo yoosiwe nĩ nzama ya kũmaandĩka ya TSC mwakanĩ wa 2016, vala yambĩĩsye na alimũ ala maũngamĩaa ilasi na ala maandĩkawa mwakanĩ ũsu, kana classroom teachers. Ĩtambya na ĩla nzama ĩĩ ya TSC yawetie ta yaĩ nzikaĩonĩ sya kũsukumĩa kũvulana na ũũmwe katĩ wa Akenya. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na tũisyokethya Masakũ ĩngĩ, ve na vata mũnene wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũnyaĩĩkya kĩw'ũ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kuma silanganĩ ila siendee na kwĩnzwa kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmaeka ũthi mĩondo mĩasa na ũkosa kĩw'ũ maimantha kĩw'ũ. Ũũ nĩ ũkũlyo ũla waumw'a nĩ MCA wa Mũtitũnĩ Ngelani Ward, Johana Mũnyao, ũla waelesya kana nũkũendeea na ũkwatĩanĩa na kaunti ya Masakũ nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩmamantha nzĩa sya kũtũa sya kũthĩnĩkĩa thĩna wa kũkosa kwa kĩw'ũ. Daniel Mongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. MCA wa Mũtitũnĩ Ngelanĩ Ward, Joanna Mũnyao, ndaneena kavindanĩ kala watambũka silanganĩ ũũ wa kwa Mũtaki, ũla wĩ iĩmanĩ sya Ngelanĩ, nĩwathana kana nũkũendeea na ũkwatĩanĩa na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ na kwaĩlya mĩlati kĩvathũkany'o ya kĩw'ũ, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ala methĩĩtwe maitambũka mĩendo mĩasa nĩmaunĩka na ĩmaũa mũio ũsu. Metũma nĩmanethaa na thĩna mũnene wa kũlatya kĩw'ũ kũndũ kũasa. Mwaitũ maĩle ũkĩla makathi ũthũkũmĩa syana, na anau ũkethĩa maĩle amba kũthi makaokee kĩw'ũ. Lakini yu twĩ na mũvea mũnene nũndũ nĩmeĩtha mayĩuta kĩw'ũ vandũ vakuvĩ. Nĩtĩũkũlya, na no ngũkũlya o ĩ serikali, nũndũ nĩnĩsĩ ve mũvango o na wa mbeũ sya mĩtĩ na syĩndũ ingĩ. Twĩ na kĩw'ũ ta kĩ, nĩtwĩtha tũtonya o na kũthuthya anake maitũ na amwaitũ maketha na ivuĩo sya mĩtĩ. Na ĩndĩ ndikũlya ĩ county, procurement ya mĩtĩ, tũikambĩĩe kũthooa mĩtĩ nza wa county ĩno. Ĩngĩ ndenda amũika na ala methĩĩtwe makosete mawĩa kũtũmĩa myanya ĩsu nesa na kũlika nĩmanĩ nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana nĩmetha maivanda malĩu na kũmathoosya na ĩtina kwĩyaka kĩ ũkwati. Ekali ma Metũma takwata kĩw'ũ, tĩnenganei. Anake maitũ, tĩnenganei. Twĩthe twĩ mbĩsĩ wĩthĩe tũikwĩkala mana, nũndũ ithyonthe tũyĩanĩa Ilovi. Namo amwe ma ene nthĩ ala matei mavitha ũtanu woo kumana na ĩtambya yĩĩ, na mũlati ũũ ũla ũnambĩĩiwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yĩ ngwatanĩo na MCA ũũ, nĩmakathĩĩa mũno ĩtambya yĩĩ. Aingĩ mũno vyũ, nũndũ wa kuma Kalanzonĩ kũvĩtũka Kalolenĩ, Metũma iĩmanĩ ii o na Mua, yĩtethya andũ aingĩ mũno vyũ. Nĩmeũtia maũndũ ala angĩ makaiuta kĩw'ũ kĩla kĩũkuaa masaa maingĩ vyũ. Na ũyĩsa ĩthĩa mũndũ ndatonya kũtethya wĩa ũngĩ nũndũ e na mĩnoo ya ũmantha kĩw'ũ, ĩngĩ o kĩithi kĩimwaĩa. Kũlya nũndũ ward ya Mũtitũnĩ ve o silanga ingĩ o kadhaa, aketha na mwanya kwĩsĩla Mheshimiwa Joanna Mũnyao, na ũ ngavana nĩũtũtemea silanga ĩngĩ yĩ o vaa mũingo yĩtawa kwa Tito Dam. Kwa ĩvinda yũkĩte, nũndũ yu kĩvo, mei mekale nthĩ na makatũnyaĩĩkĩsya kĩw'ũ ũtumonĩ, kĩla mũndũ akavikĩwa no kĩw'ũ, twasya nĩ mũvea. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa silanganĩ kwa Mũtaki, ũla wĩ iĩmanĩ sya Mua, kauntinĩ ya Masakũ. Ngewa ĩsu ya Daniel Mwongela nĩkũtũnenga ĩvuso ya ũmelya mata vanini, na ĩndĩ nditha ndisyokethya o mĩtũkĩ. Ndũkatate kũthi vaasa. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mwega ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na Twaĩlĩte transplant saa syana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa ona ũkatema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendee na kũtambany'a ĩmwe. Ekali ma Kĩlũlũ, ward ya Kyuso Mwingi ya ĩũlũ, nĩmethĩĩtwe maitambũka kĩlomita 15 kũmantha ũiiti, o na ĩtina wa Kamba Aid Fund, ĩshirika yĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ, kwaka sivitalĩ kana dispensary kĩsionĩ kĩu myaka kenda mĩthelu. Ekali aa yu mailasimĩka kũkwata ũiiti sokonĩ wa Twĩthua kana ũla wĩ Kyuso ĩtina wa sivitalĩ ũsu kũkosa matakĩtalĩ na vala ndawa syanangĩkĩte vo kwa vakuvĩ kuma mwaka wa 2019, kavindanĩ kala. Na ĩndĩ maũvoo aa maumbũlwa nĩ mũsyaĩĩsya, eka tũkavikĩĩe kũtũngĩlĩĩla maũvoo asu. Ekali ma Kĩlũlũ, ward ya Kyuso Mwingi ya ĩũlũ, nĩmethĩĩtwe maitambũka kĩlomita 15 kũmantha ũiiti o na ĩtina wa Akamba Aid Fund, ĩshirika yĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ, kwaka sivitalĩ kana dispensary kĩsionĩ kĩu myaka kenda mĩthelu. Ekali aa yu mailasimĩka kũkwata ũiiti sokonĩ wa Twĩmua kana ũla wĩ Kyuso, ĩtina wa sivitalĩ ũsu kũkosa matakĩtalĩ na vala ndawa syanangĩkĩte vo kuma mwakanĩ wa 2019. Aineena na kameme kaa kavindanĩ kala watambũkaa sivitalĩnĩ ũsu, mũũngamĩi wa mũlati ũsu, Doctor James Buckles, nĩwaelesya kana ĩsirika yĩu yĩthĩĩtwe yĩikwetwe mbau ũiiti wodinĩ ĩsu ya Kyuso kwa ĩlungu ya myaka 25. Aelesya kana nĩ ũkũno mũnene kwa ene nthĩ kwĩthĩwa matatonya ũkwata ndawa. Na ĩndĩ maũvoo asu mũsyaĩĩsya, mũandĩki witũ wa maũvoo Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya na nĩmo aa vaa. Ũneena na kameme kaa kavindanĩ kala watambũka sivitalĩnĩ ũũ, mũũngamĩi wa mũlati ũũ, Doctor James Buckles, nĩwaelesya kana ĩshirika ĩĩ yĩthĩĩtwe ĩkwete mbau ũiiti wodinĩ ĩĩ ya Kyuso kwa ĩlungu ya myaka 25, na kũelesya kana nĩ ũkũno kwoo sivitalĩ ũũ kwĩthĩwa ũtatethasya ene nthĩ na ndawa kũvikĩĩa kũthũkĩa vaa nũndũ wa kwaa ndakĩtalĩ. And we, at the time, were promised a nurse by the government if we, as a charity, built the clinic. Sadly, that hasn't come to fruition, and visiting today, it is very sad to see a beautiful building, but with the drugs out of date and no nurse here, and the people locally suffering. John Kathanji, na ũla nĩ pastor kĩsionĩ kĩĩ, nĩwaelesya kana ndongoi sya kĩsio kĩĩ nĩsyandĩkĩie Ngavana Julius Makau Malombe valũa mamũkũlĩtye akĩĩthye kũetwe kwa ndakĩtalĩ sivitalĩnĩ ũũ mwakanĩ wa 2014, o vala kĩthito kyoo kĩtaasya matunda. Na nĩwĩsĩ thĩna ũũ nũndũ wa kwĩthĩa nĩtwaandĩkĩte valũa. Nĩtwaandĩkie valũa taliki 26 mwei wa kelĩ 2014, tũkũlĩtye nĩ kana tũetewe ndakĩtalĩ, lakini kuma ĩvinda yĩu tũyaaetewe. Ĩngĩ nĩwaelesya kana ekali aa malasimĩkaa kũtembea kĩlomita 15 nĩ kenda kũvika sivitalĩnĩ ũla wĩ vakuvĩ. Nũndũ sivitalĩ ĩla yĩ vakuvĩ tũtonya kũtwaa mũndũ ĩ kĩlomita 15 kuma vaa kũthi Twĩmĩwa, ĩ ĩngĩ ĩ kĩlomita 20. Yu nĩwakũlya silikalĩ ya kaunti ĩĩ ya Kitui ĩlikĩle na kũmetana ene nthĩ aa na thĩna ũũ. County government ya Kitui, ungu wa Daktari Julius Malombe, twĩna wĩkwatyo kana nĩmothi kũtũetee ndakĩtalĩ this time round. Amwaitũ namo nĩmaelesya kana nĩmethĩawa na ĩvinda yũmũ ĩvindanĩ ya kũtetheka ĩtina wa sivitalĩ kwĩthĩwa syĩ vaasa. Yĩla andũ makũthũmũa, nĩmendaa savalĩ mbaasa ta Kyuso. Kyuso kĩna kĩlomita mbingĩ vyũ tũũvika kw'o. Amwe mothũmũĩa nzĩanĩ, mathũmũĩa nzĩanĩ wana kũlikwa ĩ nzeve, na ũkwĩthĩa kwĩna mathĩna. Kwa ũu, nĩtũkũlya Ngavana Malombe twone kana no atũtetheesye tũketewe nasi vaa Kĩlũlũ dispensary. Katika mĩvango ĩla ũvangĩte kwambĩĩa ũthũkũmi wake naw'o, nambĩĩe ũthũkũmi wake na vaa. A make sure kana vaa nĩtwaetewe nasi, tũetewe ndawa, nũndũ andũ ma Kĩlũlũ na andũ ma Twĩmũa methĩĩtwe na thĩna. Yu ũkũlyo nĩ kwa silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩtongoeswe nĩwe Ngavana Julius Makau Malombe avikie kũlikĩla na kũĩkĩĩthya kana sivitalĩ ũũ mũnini wa Kĩlũlũ nĩwavikie kwĩthĩa wĩna ũthũkũmi kwa kũete ndakĩtalĩ. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa Kĩlũlũ, wodinĩ ya Kyuso Mwingi ya ĩũlũ, kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mvita kauntinĩ ya Mombasa, Mohamed Machele, nĩwaumya wĩtano kwĩ ene nthĩ kĩsionĩ kĩu kya kauntinĩ ya Mombasa kwa jumla kwĩyumĩlya kũthesya mawĩthyũlũko ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na kĩko kĩla kĩthĩĩtwe kĩikũsĩĩwa isionĩ mbingĩ kauntinĩ ĩsu. Ũũ ũyũka kavindanĩ kala watongoesya ekali ma ward ya Tudor kũkolany'a kĩko kĩsionĩ kĩu vatanĩ wa kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Angelina Musee nĩ mwandĩki witũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya tisyoka nthĩnĩ wa Ngewa ĩla tĩmĩnengete ũito nthĩnĩ wa movonĩ maitũ ĩũlũ wa ndongoi ya kyama kya Wiper, Kalonzo wa Musyoka, nĩwaweta kana malĩu ma GMO nĩ sumu mĩĩnĩ ya ene nthĩ. Aiweta kana ona ũkunĩkĩli nĩwonanĩtye ũu. Kalonzo aneena ndeto ii na andĩki ma maũvoo nthĩnĩ wa SKM Command Center nĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala ĩngĩ wasya mathayũ ma Akenya ta me mũisyonĩ mũnene kumanwa na mũũngũ wa GMO kumw'a. Ĩtina wa selikalĩ kũvetanga mũũngũ wa malĩu ma GMO ĩtina wa kĩlungu kya myaka 10 nzikayonĩ sya kũkitana na nzaa vaa nthĩ ya Kenya na kũete lĩu wa kwĩana kwa kĩla mwene nthĩ, ĩtambya yĩĩ nĩyĩendee kũete mawoni kĩvathũkany'o kuma kũla kwĩ ene nthĩ o vamwe na ndongoi sya kĩũteti. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaweta kana ĩtambya yĩĩ yaĩlĩte ayĩelesya kana kwĩtĩkĩla malĩu ma GMO vaa Kenya nĩ kũnenga itonga kuma nthĩ sya nza mwanya wa kũtũmĩa ilovia sya mwene nthĩ wa Kenya kwa nzĩa ĩtaĩlĩte o vamwe na kũmakenga. The lifting of the ban opens up Kenya to diverse challenges and threats posed by GMOs. The Kenyan multi-billion food market is susceptible to manipulation by profit-hungry multinationals, handing over our food sovereignty to corporate manipulators. Kalonzo nĩwamwenda Mũsumbĩ William Ruto kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya ene nthĩ aweta kana malĩu ma GMO nĩ mũisyo mũnene kwĩ ũima wa mwene nthĩ na nĩmatonya kũete mawau me mũisyo ta ũwau wa kansa. Science has shown grey areas as far as the safety of consumption of GMOs is concerned. This poses a grave challenge to already emaciated healthcare system in the long term. The dependence of GMOs on toxic herbicides is a threat to human health and the environment. The rush, therefore, to introduce GMO is alarming when the abled in society, as well as many developed countries, are going organic. In fact, you go to any supermarket in Europe and you want to buy GMO food, the shop owners will tell you, "This is GMO, this is organic." And the organic food is more expensive than the GMO. This is the reality. We therefore must remain organic and avoid acceleration of food-related diseases such as cancer. O na ũu wĩvo nĩwamũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla ũkũweta kana ndanakonya mĩvĩa yonthe vamwe na ene nthĩ atambĩte kwosa ĩtambya yĩu ya kumya malĩu ma GMO ta mbemba kuma nthĩ sya nza. With the opening of the importation of GMO maize, call it BT maize, our generic seed companies and small-scale farming risk dying out of a result of unfair competition from subsidized GMOs and corporate capture by the multinationals. On such a weighty matter, especially as concerns food and food security, there should have been nationwide discourse through public engagement, education, and participation. The government did not engage in public participation. We shall therefore be progressing this conversation to the National Assembly and to the Senate. Kwĩanana na ĩtambya yĩĩ ya selikalĩ ya kũete malĩu kuma nthĩ sya nza na ala maseũvĩtw'e kwa nzĩa ya maũndũ ma science, kũvanĩĩtwe kũkitana nayo isionĩ kĩvathũkany'o syĩ vo kaunti 23 vaa nthĩ ya Kenya, na ila ivinyĩĩkĩte nĩ nzaa na mũnyao. We therefore direct National Biodiversity Authority, as part of its mandate, to ensure that these safeguards and redress mechanisms are in place. It's indeed their duty to make sure they are. Angelina Mũsee, livoti ya Vilingi wa Maũvoo. Andũ elĩ nĩmakwata maũmĩsye manene vala ũmwe wavonoka mbanga kĩsionĩ kya Kalingile konanĩ sya lelũ wa kuma Koma kũthi Masakũ. Kwĩanana na ngũsĩ sya metho, aa meĩ na kamota kala kavikĩie na kwasya nzĩa na kũlika mũũndanĩ ũmwe ũtee wa lelũ ũsu. Ene nthĩ ma kĩsionĩ kĩu matetheanĩsya kũtwaa ala makwata maũmĩsye sivitalĩnĩ kũkwata ũiiti, vala wamwenda ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti vamwe na atongoi angĩ kũkwatĩanĩa kwaĩlya lelũ vala ngalĩ syĩthĩĩtwe iisemba mũno na ingĩ kwĩthĩwa syĩka mbanga, na ĩndĩ nĩmeetya wĩtano kũla kwĩ ũtongoi wa kaunti ya Masakũ ikavikĩĩe kwĩkĩa mawonany'o nthĩnĩ wa malelũ. Na ĩndĩ mwandĩki witũ wa maũvoo Boniface Mutisya nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Noka nona vala aũme asu mavalũkaa, na none mota ĩyoswa. Ĩve ũmwe waũmĩa mũno, na wa katatũ nĩwasemba. Nĩ vaasanga vo nũkĩte, Nĩw'o noonaa andũ mauanĩa mbu masembete maĩtye mota mota. Ndiũkovika vaa tivo tweethĩa mwana, anake asu atatũ matinĩtwe mũtwe mũno. Nĩsyo mbanga ila siendee na ĩyongeleela na kwĩkathĩa mũno lelũnĩ wa kuma Koma kũthi Mĩtavonĩ vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, vala ene nthĩ maweta ta methĩĩtwe maiweta mũno kwaĩlangw'a kwa lelũ na matambya maĩsa ũvikĩĩa na kwoswa. Na vile tunajua hii barabara imeua watu. Na shida ya hii barabara ni overspeeding. Yes. Kutoka pale mahali inaitwa Keno kukuja hapa ni 9 kilometers, ambayo ni runway, hata ndege inaweza take off. So mtu akitoka kule anafikiria hii barabara inaenda haina kona. Hii ni kona, hata inaitwa kona mbaya. So hivyo tu ndio naweza sema ni kona dangerous for sure. Kwĩthĩwa ngalĩ mbingĩ syĩthĩĩtwe iyĩkĩa mbanga isionĩ ii na konanĩ ila syĩ lelũnĩ, ene nthĩ ma vaa nĩmendekethya ĩngĩ vethĩwe na maonany'o ma malelũnĩ, na ĩngĩ kũkũlya mũno mũno silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwongelanga kĩthito na kũĩkĩĩthya kana lelũ nĩwavikĩa na kwĩthĩwa wĩ mwaĩlu kwa ũtũmĩwa. Kutoka Koma ukielekea Keno, before you reach this corner, inatakikana iwekwe sign, warning sign, sharp corner or black spot. Black spot. Yes, so that people, ukiona kibao kama hiyo, unaanza kureduce, mtu anakuwa aware, because this corner for sure it's terrible, especially usiku ni mbaya sana. Ndio kitu inaua watu hapa. Si mambo ya, sasa hii accident imefanyika hapa, imefanyika mchana. Yes. Na si ya usiku, ati mtu anasema ilikuwa because of poor visibility. Ni kitu ambayo serikali imelalia. Hata wakati tulikuwa na maombi hapa Shrine, tulikuwa na accident zingine zilifanyika hapa za waheshimiwa, na bado hawakusikia. Watuwekee speed bump kutoka pale kwa polisi ifike mpaka hapa njia kwenda Kasulia. Hii ajali itapunguka to at least 30% ile rate yenye tunaona. Yu nĩmaelesya mbanga mbingĩ ta syĩthĩĩte iyoothewa nĩ kwĩthĩwa aingĩ ma atũmĩi ma lelũ methĩĩtwe maikĩlanĩlya vo maumĩte isionĩ kĩvathũkany'o na kũlea ũelewa nesa, na ĩngĩ kwĩthĩwa vate na tũmaũndũ, ve na vata mũnene wa kwongelanga tũmaũndũ kenda kũsũvĩanga mĩisyo na mathayũ ma ene nthĩ. Na wakati mtu anafika hapa, ile speed yenye ako nayo haiwezi control gari ama pikipiki. Ile kitu tunaomba serikali waweke kitu inaitwa speed bumps. Kuanzia pale stage ya mafuta hapo Koma, ikuja mpaka hapa kwa hii njia ya kuingia Kasulia. Speed bumps ya kuona watu ya kwamba hapo mbele iko kona ambayo haiwezi chukua zaidi ya 60. Nũndũ nĩsĩ ũvoo wa lelũ, kuma vaa Koma kũkovika vandũnĩ vano, kona ĩno ĩthaa ĩ nthũku mũno. Kwoou kuma vaa nĩvendaa bumps ta ilĩ, nĩ kana ngalĩ ila sikũka na mota syĩthe na itonya kwĩtha itasembete mũno. Mũtongoi TV kuma Koma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mvita kaũntĩnĩ ya Mombasa, Mohamed Machele, nĩwaumya wĩtano kwĩ ene nthĩ kĩsionĩ kĩu kya kaũntĩnĩ ya Mombasa kwa jumla kwĩyumĩlya kũthesya mawĩthyũlũlũko ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na kĩko kingĩ kĩla kĩthĩĩtwe isionĩ mbingĩ kaũntĩnĩ ĩsu ya Mombasa. Ũũ yũka kavindanĩ kala watongoesya ekali ma ward ya Tudor kũkolany'a kĩko isionĩ kauta vatanĩ wa kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Angelina Muse nĩ mwandĩki witũ. Mohamed Machele, na ũla nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mvita, nũumya wĩtano kwĩ ene nthĩ kĩsionĩ kĩu kũĩkĩĩthya kana nĩmathasya mawĩthyũlũlũko moo ũndũ vaĩlĩte na kũĩkĩĩthya kana nĩmekya kĩko isionĩ ila ivathĩtwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Mombasa. Hii mambo ya usafi ama mambo ya environment ni jukumu la kila mkazi wa Mombasa. Lazima tushirikiane na county kusaidia. Wao ni collectors, sisi ndo tuna produce uchafu. So uchafu ukitoka ndani ya nyumba yako, tuhakikishe pia tume follow up umeenda wapi, kwa sababu kuna private collectors wingi huwa wanalipwa na resident. Mtu anakuja anachukua taka, akifika njiani anazibwaga kokote, sisi alafu tunaanza kulaumu serikali ya O na ũu wĩ vo, ene nthĩ ala meatĩanĩe nake nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ ya kũthesya mawĩthyũlũlũko nĩmeelesye kana ĩtambya yĩĩ nĩyaĩlĩte na nĩyĩkũtetheesya vanene kũtũngĩĩa ũtheu kauntinĩ ĩĩ na ĩla nĩ kĩsio kya atalii. Kwa hivyo tunataka town yetu tourist wakuje, tupate, tunufaike na pesa za tourists, lakini huku kama ni chafu, hakuna watu watakuja kukaa hapa Mombasa. Kwa hivyo tunataka tujisaidie, tufanye town yetu bora, safi, iwe na safi bora. Kwa ushirikiano wao huu umeifanya kitengo cha Sub-County Administration kuwa na kazi nyepesi ya kuhusika na masala ya usafi. Tunatarajia kwa ushirikiano wao, hali ya mazingira itabadilika na itakuwa nzuri na itarudi kama ilivyokuwa, na wananchi wataridhika nayo, Kwa hiyo napenda kupongeza ushirikiano wao. Mawĩthyũlũlũko mate matheu nĩmavikĩĩaa kwananga isio mbingĩ, na mũno mũno syũmbe sya ũkanganĩ, na kũvikĩĩa kũete mowau kwĩ ene nthĩ. Usafi wa mazingira ni kitu muhimu sana. Tunazuia magonjwa kwenye estate yetu. Hewa safi tunataka, na palipo pachafu huwezi kupata hewa safi. Ũu woka kavindanĩ kala mũyumbe ũũ wa Mvita Mohamed Machele ekwĩatĩanĩe na ene nthĩ wodinĩ ya Chuda na ĩla yĩ sub-kauntinĩ ya Mvita kũthesya mawĩthyũlũlũko. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na tũiminũkĩlya, mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya William Ruto nĩwaĩkĩĩthĩsya Akenya kana nũkũkĩlya ũkwati kwa kũthũkũma kwa vamwe, aiweta we na mũnini wake ta meyũmbanĩtye kwosa mavata ma mwene nthĩ o vamwe na mawoni onthe ala matonya kũtetheesya kũkĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Ndeto ii iyũkaa vala mũsumbĩ wavingũa Nairobi Security Exchange. We must create revitalized and more market-focused capital market. To accelerate sustainable economic growth, wealth creation. Similarly, Mr. President, we will continue to have this engagement. Nobody has the monopoly of all knowledge, but together we can build a genius economy if we work together. There is need for both sectors to work together in good faith, develop trust, and make reciprocal contribution to its success. It is my hope and desire that the private sector will reciprocate the government efforts to accelerate privatization and develop our capital markets by offering more privately owned enterprises for listing at the Nairobi Securities Exchange as part of their contribution. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twavika mũthya wa maũvoo maitũ. Tũkomane saa 3:30 nĩendee na kũmanyĩthya ĩngĩ. Tũtũngĩa mũvea onthe ala maaĩlĩa maũvoo ma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kwa oyu, amba ũtiwa nesa.